Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero alankhula ku mtundu wa Malawi. Amalawi lero akukondwerera chaka chatsopano cha 2025. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yatili ndi malingaliro osewera nawo mu mpikisano wa matimu amuno mu Africa wa CAF Confederations Cup chaka chino. Tiyambe ndi nkhani yomwe kuti President Dr. Lazarus Chakwera lero alankhula ku mtundu wa Malawi. Malingana ndi ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma, mtsogoleriyu alankhula 8 koloko usiku wa lero pamene akuyembekezeka kupereka uthenga wake wa chaka chatsopano ku mtundu wa Malawi. Aka kakhala kachiwiri kuti mtsogoleriyu alankhule ku mtundu wa Malawi masiku asanu ndi awiri 7. COMESA yati kafukufuku yemwe bungweli molumikizana ndi unduna wa zamalonda wachita posachedwa pa omwe umawunika nthawi yomwe katundu amakhala akupita pa zipata zolowera kapena kutulukira mdziko muno mchingerezi time release study ndi chiyambi chofunikira kulimbikitsa malonda ku Malawi ndi mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. Mkulu woona zamalonda ku COMESA Mshuka Kamwera amene amayankhula m'malo mwa mlembi wamkulu wa COMESA analimbikitsa kufunika kwa kuwunikanso ndondomeko zomwe zimatsatidwa kuti katundu alowe kapena kutuluka mdziko muno. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo owunika ripoti la kafukufuku yemwe bungwe la COMESA molumikizana ndi unduna wa zamalonda komanso mabungwe ena monga bungwe lotolera misonkho la MRA anachita, mmodzi wa akuluakulu woona zamalonda ku COMESA Anshuka Kamwera anati kafukufukuyi akuonetsa zonse zomwe zimachedwetsa katundu mzipata zolowera komanso kutuluka mdziko muno. Iwo ati zotsatira zoyambirira za kafukufukuyi zikuonetsa kuti zotsamwitsa zina zikakonzedwa katundu wa malonda adzitha kudutsa mzipatazi mofulumira zomwe zingapititse patsogolo malonda pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. M'mawu ake mkulu woona zamalonda mu unduna wa zamalonda Charity Msonzo ati amalonda adzigwiritsa ntchito malire ovomerezeka ngati Mchinji One Stop Border Post kuti Malawi ipindule kwambiri ndi malonda ake. Tikutsimikiza ndithu kuti azathu a COMESA atithandizira kuti timalizitse ndithu ripoti yathu, ndipo ripoti imene tikalimalizitsa tipempha ndithu akuluakulu athu mboma kuti adzaliperekeno kwa anthu amene akuyenera kuyigwiritsa ntchito, makamaka anzathu opanga mabizinesi opanga malonda Malawi muno, kufanda amene tikufuna tithandize ngati unduna wathu tikufuna tizithandiza anthu ochita bizinesi kuti iwo azipeza phindu loyenerera, chifukwa kuti tikapanda kuwauza zimene zikuyenera kuchitika kapena anzathu amene amagwira ntchito pa maboda akapanda kudziwa vuto limene lilipo ndiye kuti zinthu zizimayenda bwino. Koma tikufuna kuti ripoti limene likaperekedwe kwa onse amene akuyenera kuligwiritsa ntchito kuti malonda athu asamapsinjidwe chifukwa cha anthu amene akugwira ntchito pa boda. Pothirirapo ndemanga wachiwiri kwa komishonala wa MRA Achimwemwe Kawalewale analonjeza kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa makina oyesera katundu mwachangu ndi kutsegulira njira zamakono zolipirira katundu. Zimene zizaonesa kuti kumbali yathu tikuchedwa mwina ndi mwina, koma ndi mairiya zoti ifeyo ngati MRA tiwunikanso tikhala pansi tione kuti ndi muti momwe ife tingapange mothekera kuti anthu amene akugwira nafe ntchito ngati a business asamadandaule ya, komanso kuti ifeyo tizipanga zinthu monga mmene taxpayer chatatu imanenera. Malo akuthandiza kwambiri, ndikuzonena kuti from 2022 December 22 mmene a president anazitsegulira malowa revenue yomwe station ya Mchinji yakhala ikutolera akwera kwambiri, ndikukhulupirira nthawi imeneyo simafika 1 billion kwa panopo ikumadusa 3 billion plus. So kwa ife ngati MRA tikuona kuti malowa atithandiza kwambiri, osati kungotithandiza kokha kulandira ndrama zomwe zikupita kuboma, komanso ngakhale anthu athu ama customer business persons akabwera tumatha kuwalandira komanso kuwathandiza mu malo oyenereka kusiyana ndi mmene zinali mbuyo monse. Kafukufuku wa time release study TRS wafotokoza zofunika zomwe zikuyenera kuchitika kuti dziko la Malawi lipindule pochita malonda ndi mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe.
alendo omwe anabwera kudzakhala nawo pamwambo owolokera chaka china wamapemphero omwe mpingo wa ECG Jesus Nation unakonza ayamikira dziko lino kamba kodziwa kulandira bwino alendo. Ena mwa alendowa omwe MBC inacheza nawo ati chifikireni mdziko muno akhala akulandira chisamaliro chabwino kuchokera kwa nzika za dziko lino. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mhango ndi Olive Perry. Mwambo wa mapemphero owolokera mchaka china wabweretsa pamodzi alendo ochokera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse. Alendowa kanthawi kena anakhamukira ku Botanic Gardens mu mzinda wa Lilongwe komwe mneneri wa mpingo wa ECG Jesus Nation a Shepherd Bushiri anali ndi mapemphero okonzekera usiku. Poyankhula ndi MBC, mneneri Bushiri wati anthu oposa 25,000 ndiwo analembetsa kuzakhala nawo pamwambo wa mapempherowu. Monga tikudikirira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, sitizingokhala yayi pa dziko lapansi pano. Mulungu anatipasa udindo tiyang'anire zinthu zake. Mulungu anakambira kuti anamulenga Adamu kumusiya munda kuti munda awusamalire. Tikukhulupirira kuti Mulungu afuna kuti latalamu tizikhala soganiza sitimangopemphera kokha komanso kuti kodi udindo wathu ndi wotani mu umene tikukhala. So chaka chinocho chikhala chofunikira kwambiri pa umunthu komanso ngati mayiko. Busa Fritz Pretorius ochokera mdziko la South Africa wayamikira anthu a mdziko muno kamba kodziwa kulandira bwino alendo. A Johan Stabings ochokera mdziko la Germany omwe akuti akhala akubwera mdziko muno maulendo osiyanasiyana anagwirizana ndi zomwe Fritz ananena kuti dziko la Malawi limadziwadi kulandira alendo. Mpingo wa ECG Jesus Nation wakhala ukuchititsa mwambo wa mapemphero owolokera mchaka china kwa zaka zitatu ndipo mwambowu wakhala ukukopa anthu osiyanasiyana ochokera m'mayiko akunja kwa dziko lino. Magulu othandizapo pa zosunga chilengedwe alimbikitsa makampani, adindo ndi mzika za dziko lino kuti alimbikire pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe monga ntchito yodzala mitengo ndi cholinga chakuti dziko lino likwaniritse kulimbana ndi mavuto amene amagwa kamba kakusintha kwa nyengo. Izi azinena pamene gulu la Area 3 Hiking linatsogolera ntchito yodzala mitengo mu phiri la Bunda mboma la Lilongwe. Yamikani Makanga walemba ripoti limene akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Pamwambowu mmodzi mwa anthu omwe amalimbikitsa zosamala chilengedwe Matthews Malata anapempha Malawi kuti apitilize kusamalira chilengedwe ndi cholinga choti dziko lino lithane ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Amalata anapemphanso mayiko ochita bwino kuti apitilize kuthandiza mayiko ovutika kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo molingananso ndi momwe adagwirizana pa msonkhano wa COP29 wa chaka chino. Nkhani yonena kuti azindikire kuti mitengo ya zipatso ija ikadzakula akaisamalira ndi kuiteteza idzapatsa zipatso zimene zidzathandizira thanzi lawo, komanso atakhala kuti aonjezera mitengo imene ndi kuchita bwino ikhozathandizanso kuti mwina azipeza chuma chimene ikhoza kumathandizira pa zinthu zingapo. Zimene zikuchitikazi ndi zochepa chabe zimene tikuyenera kuti tizichita ngati dziko komanso ngati anthu poyang'aniranso mwina malonjezo athu amene tinapanga ku dziko lonse kudzera mu ndondomeko yatimene kuti National Determined Contributions kuti tidzathandizira kuchepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa atsogoleri a Area 3 Hiking Team, Amani Kandan, analonjeza kuti wapitiliza kuthandiza midzi kudzala mitengo ndi kuteteza za chilengedwe. Mfumu Mponda ya derali inayamikira ntchito yodzala mitengoyi ndipo ati midzi yawo ili yokonzeka kugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana kuteteza za chilengedwe. Anthu anga ndafotokozera komanso ndimawuza makamakaso pamene akakhala kuti asoweka amaphwanya miyala koma ndimawuza kuti ayi musaphwanye miyala. Makamakaso ndidakhala nawo pansi kuwafotokozera kuti tiyesere kudzala mitengo kuzungulira phirili mbali ya kwathu kuno kuti mwina mwake titetezenso chilengedwe chimene chocho. Pogwira ntchito yodzala mitengoyi, bungweli linaperekanso mitengo yokwana 350 ndiponso mphatso zina zosiyanasiyana. Anthu mdziko muno awapempha kuti adzale mitengo ndi kuteteza za chilengedwe zina kuti zithandize kuchepetsa mavuto amene akudza kamba kakusintha kwa nyengo ndi kuwonongeka kwa za chilengedwe. Mkulu wa United Civil Servants Sacco a Francis Waliwa ndi walankhula izi pamene amatsogolera ntchito yodzala mitengo mu nkhalango ya Vipya mboma la Mzimba. George Nkandawire ali ndi ripoti. Malinga ndi Waliwa, bungweli lidzala mitengo 280,000 mu nyengo yodzala mitengo ya 2024-2025. Awaliwa ati cholinga chawo
ndi kudzala mitengo yokwana 2 miliyoni pofika mchaka cha 2028. Tikunena kuti ifeyo ngati United lero lokha pa launch inoyo kugwira ntchito limodzi ndi ogwira ntchito akuno tikuzala 14,000 pa woodlot imene atichita allocate forestry, and chaka chinocho chikamata tikhala titadzala 280,000 imeneyo pang'ono pomafika chaka cha 2028 tizakhala titadzala 2 million. Ndiye tikunena kuti izizi tidakhala kuti wina aliyense akupanga choncho, sitikunena kuti aliyense adzale 2 million, koma bungwe lililonse litakhalapo kuti tatenga mbali kuthandizana ndi forestry, kuthandizana ndi boma, kuthandizana ndi anthu, tikhozopezeka titafika patali. Tonse tikuziwa bwinobwino mene anthu tikuvutikira dziko lathu. Kungoyamba kamvula pang'ono tamva kale kwakuti zachitika zakuti akuti mwina kaya chakuti chagwera, madzi akukolola, nyanja ikupanga bwanji, zina mwa zimenezo ndi chifukwa chonena kuti mitengo tagwesa pena paliponse. Mulendo olemekezeka pamwambowu yomwe anayimira meya wa mzinda wa Mzuzu, Councilor Mason Waya, anayamikira United Civil Servants Sacco chifukwa cha ntchito yomwe adithandiza kuteteza zachilengedwe zomwe ndi zofunikira pa moyo wa munthu. Dziko lathu lamalawi kwambiri liodusira nyengo zovuta kwambiri malinga ndi chilengedwe taoneka kwambiri, mutakuona kubwera mavuto sanasiyana malinga ndi zachilengedwezi zachikukwa michona kuti taoneka chilengedwe. Ndenga timwe bungwe labwera limene lili kuti tikonze zimene zizi foto osangala kuti tikakula chilengedwe ati mavuto ndi amene timakumana nawo atakusintha. Wachiwiri kwa mkulu ona za nkhalango mchigawo cha kumpoto Ajipate Nyonyembe ati mitengo yambiri kudzalidwa kumavuto nkusasamala, choncho apempha United Civil Servants Sacco ndiye omwe akudzala madera osiyanasiyana kuti achilimike kusamalira mitengo yomwe adzala kale kuphatikizapo kupalira komanso kuchotsa nthambi zosafunikira kuti ikule bwino. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera alankhula ku mtundu wa Malawi lero. Amalawi lero akukondwerera chaka chatsopano cha 2025. Ndipo timu ya Maita Mukulu Wanderers yatili ni malingaliro osewera nawo mu mpikisano wa matimu a mu Africa muno wa CAF Confederations Cup chaka chino. Popitirira nkhanizi achikulire okwanira 200 ochokera m'midzi inayi mdera la mfumu yayikulu Kalolo ku Lilongwe ndokondwa atandira ufa kuchokera kwa nzika yokhudzika ya derali a Lawrence Kayesa. Olive Perry walemba ripoti. Pomwe dziko likukondwerera chaka chatsopano, nzika yokhudzidwa ya ku Lilongwe a Lawrence Kayesa yabweretsa chisangalalochi kwa achikulire. Malinga ndi Kayesa apereka ufa kwa achikulire kutengera kuti ndi anthu omwe amakumana ndi mavuto osiyanasiyana m'madera omwe amakhala komanso pofuna kukondwerera limodzi mu nyengo ino ya chisangalalo. Kayesa kenako analimbikitsa anthu mdziko muno kuti azithandiza magulu a anthu ovutika maka achikulirewa. Azigogo anda amene apanga ma generations asamalira miyoyo yathu and ambiri mwa ndo anasamalira makolo athu, anasamalira ife tomwe, akusamalira ana athu. So nizofunika kwambiri kumakumbukira pa nthawi ngati ino kuti asaone ngati kuti tinawataya iwo panopo akufuna ife kwambiri mwina kuposera nthawi ina iliyonse ya moyo mwawo. Mmodzi mwa achikulire omwe alandira nawo ufawo Astera Fulomani anasonyeza kukondwa ndi kuyamikira Kayesa kamba kowakumbukira mnyengoyi. Ine ndilosangalala kwambiri polandira zimenezi poziona kuti nzachilendo sizichitika izi ife liliyosangalala kwambiri kuti munthu watithandiza kuti likathoja chakudya chokwanira kwathu zomwe zimatisowa ife lero tazipeza kuchokera kwa Lawrence Kayesa. Achikulire omwe alandira nawo ufawo ndi ochokera m'midzi ya Chibungo, Katsumbwa, Sinumbe komanso Mkoko. Kuphatikiza pa ufa, achikulirewa anawapatsanso ndalama ndi ndiwo. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Mpingo wa Christ Alive Family Church CAFC motsogozedwa ndi Bishop Yohane Tembo unachita mwambo wokondwerera kuti mpingo wakwanitsa zaka 20
pamene apempha mabanja kuti azilera ana awo bwino kuti adzithandiza pa chitukuko. Mwambowu unachitikira kulikulu la mpingo ku Area 25 ku Lilongwe, ndipo kunabwera Akhristu ochuluka m'madera osiyanasiyana komanso nthumwi zochokera ku mipingo ina. Tindi zambiri mu ripoti limene walemba ndi Tiyamike Kamanga koma akuwerenga ndi Madalitso Mhango. Nkuyankhula kwake, Bishop Tembo anati ndi okondwa makapoti mpingowu wakwanitsa zaka 20 chikhazikitsireni. Iwo anayamikira anthu a mu mpingowu pa chimvano chawo zomwe akuti zathandiza kukonza mpingowu. Iwo anapemphanso makolo kuti apitirize kuthandiza anawo kuti apitirire kukula bwino, ponena kuti izi zithandiza kuti anawo adzakhale nzika zodalirika zomwe zidzakweze chitukuko m'dziko muno. Mzaka 20 zimenezi tilipo mboma lilonse la dziko la Malawi lino tilimo, komanso m'midzimu tilimo, komanso ngakhale kunja kwa dziko la Malawi tidafika mu zaka 20 zimene chifukwa tiosangala kwambiri m'dziko lino. Mawu anga kwa Chinyamata ndi munthu aliyense kuona kuti kudekha kuyembekezera pa Ambuye, kudalira Ambuye chifukwa zinthu zina zimatheka ndi nthawi. Kuyima pachonadi ndikudira pa nthawi. M'bado wa masiku ano umafunza changu zichitike mofumira, koma mzaka 20 zimene taphunzira Mulungu amachita bwino kwambiri mkudekha ndi nthawi. Ndipo Mayi Eman Dedza yemwe ali m'busa wa pampingowu anayamikira ntchito yomwe Bishop Yohane Tembo akugwira potsogolera anthu mu mpingowu. Iwo anapempha mabanja mu mpingowu kuti atengerepo chitsanzo cha bishopuyo ponena kuti izi zidzathandiza kuchepetsa kusokonekera kwa mabanja. Chifukwa mu zaka 20 zimenezi zochitika ndi zotchinga zinayi zochuluka, koma taona kukhulupirika ndi ubwino wa Mulungu pa mpingo wathu. Ende chimwemwe chathu ndi chochuluka kwambiri, chimwemwe chathu sonchodzaza tsaya. Ngati kwa Khristu anzanga ndikungwalimbikitsa kunena kuti tigwirane nawo manja ngati abishopu athu, kugwira nawo ntchito imeneyi pakuti okha sangayikwanitse, akufunika ife kuti athandizire ngati mamembers awo. Pamwambowu panalinso phwando la mgonero akuti ngati njira imodzi yolimbikitsa mgwirizano mu mpingowu. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers yati ili ndi malingaliro osera nawo mu mpikisano wa matimu amuno mu Africa wa CAF Confederations Cup chaka chino. Mtsogoleri wa timuyi a Thompson Mpinganjira wanena izi dzulo pamene timuyi imapereka mphoto kwa osewera amene anachita bwino mu chaka cha 2024. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mwambowu unachitikira ku Makori Restaurant kwa Vumbwe mboma la Cholo. Koma kumasana yake mwambowu usanayambe, timu ya Wanderers inazungulira m'madera osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuonetsa uchemerera ake chikho cha Castel. Poyankhula pa mwambo opereka mphotowu, Mpinganjira anada kukambirana ndi makampani omwe amathandiza timuyi kuti aonjezere ndalama zomwe amapereka kuti timuyi itenge nawo mbali mu mpikisano wa CAF chaka chino. Wanderers inasewera kumaliza mu mpikisano wa CAF mu chaka cha 2018. Ngati zonse zingayende bwino, tifuna kuti timu ikasewere muchani ikasewere mu CAF. Ndiye pakali pano zokambirana zili mkati tilengeza poseda pompa kuti apita wakasewera wa CAF kapena sapita, koma mmene ndikuonera limene zikuyendera ndikuona ngati kuti Wanderers ikasewera mu CAF. Mpinganjira anafotokozanso za tsogolo la mphunzitsi ongogwirizira wa timuyi Bob Mpinganjira. Ngati sititenga amene alipo akuyang'anira timu pakali panopa ndiye kuti tikatenga kunja, koma Malawi muno chaka chino sititenganso wina aliyense apart from amene alipoyo pakali panopa amene akuchita act ndi Bob Mpinganjira. If we don't take him ndiye kuti tikatenga mwina tikatenga kunja coach kuti tione zina. Kenako mtsogoleri wa timu ya Wanderers EU analengeza kuti osewera onse komanso aphunzitsi a timuyi alandira ndalama zosachepera 1 million kwacha aliyense powathokoza potenga chikho cha Castel. Pa mphoto zomwe zinaperekedwa, osewera wapakati Isaac Kariati ndiye yemwe anachita bwino kuposa onse pamene analandira mphoto zinayi kuphatikizapo ya katswiri wa akatswiri onse. Iye analandira ndalama zokwana 1.6 million kwacha. Choyambirira ndingothokoza kumwamba chifukwa si mphamvu zanga, si nzeru zanga, si kudziwa kwanga, koma zonsezi chifukwa cha mphamvu yake kwanilisa kutenga zonsezi. Ndiye kwa ineyo ndingoyamikira kumwamba ndithu. Tingoyang'anabe kwa Mulungu tione kuti kusogoloko Mulungu ali kunjira zotani. Pamwambowu, timu ya Wanderers inaonetsa kugulu makaka a uniform yomwe igwiritsa ntchito mu chaka cha 2025. Norbert Jameson, NBC Sport. Ndipo pomaliza nkhani izi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera alankhula ku mtundu wa Malawi lero. Amalawi lero akukondwerera chaka chatsopano cha 2025.
ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yati ili ndi malingaliro osera nawo mu mpikisano wa matimu amuno mu Africa wa CAF Confederations Cup chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana.